Lawv, hnub no kuv mam tuaj xa noob nyos, sab tiag tiag li. Ev tej ntaj hnab npaum no los, los txoj kev puag hauv no los, sab tiag, tsheb mus tsis tau hauv no ces coj tsheb cav tuaj tso no, ev puag hauv los txog no mam li muab tsheb cav thauj hauv no pem. Tsam no kuv sab tshaj plaws, kuv tshaib plab tshaj plaws, kuv hais lus tsis tau rau nej li os. Mam caij tsheb cav xa txoj kev no mus na. Sab tiag tiag li. Kuv mam twb xa tej nra no los peb fij, tseem tshuav ob fij nyob nrad thiab. Sab tiag, tsis yog tias tus hluas los ua su noj los tus qaub txob ho tus laus los tuav los, tus hluas twb hais lus tsis yog lus li os. Kuv tuav lub koob no rau nej saib ces lub koob no tshee yuav. Tshaib plab tshaj los tus qaub txob no. Noj ntsis mov tag mam li pais xa dua ob fij puag nrad los mam li muab tsheb cav thauj qhov no mus pem zos. Qhov no pem zos tseem deb tshaj. Thauj txoj kev no puag pem. Hav zoov mas ntoo mas yiag tsis yiag, tej ntoo mas yiag ntxiag puag saum no. Ua tej laus hais ua tsev tas mas pom ntoo yiag. Thaum tsis tau ua tsev mas yus ntsia tej ntoo no yeej tsis tshuav yiag heev li os. Tuaj xaiv tsis tau li. Tab mas yog ua tag mas yiag ntxiag tus twg tus yiag. Yuav tsis muaj tsis noj na. Los tuav ib qho kua txob zaub txhwb dos pos lws suav. Ntxuag qhov nyob hnab yas no yog dab tsi ne, zoo nkaus nqaij sub, ntshe yog nqaij ntag. De tau ib kawm zaub tom no. Sab tiag, lub neej no nyob toj siab khwv tag npaum no, es thaum twg thiaj mam li tsis tau khwv lawm. Los yuav khwv khwv kom tag yus tiam neej no. Leej twg xav tau noob nyom ces noog tau na, cov noob nyom no yog coj los mus muag xwb na. Cov yuav tseg tseb dua xyoo tshiab thiab muag ces puav leej cov no, tab sis mas mov tau ntau zog ces ntshe yuav tseb tsis tag ces yuav muaj ib qho muag. Leej twg xav tau noob nyom ces cov nyom mos txhov zoo nkauj cov no na. Leej twg xav tau noob nyom ces hu rau kuv tau na, kuv tus npawb xov tooj yog 02096614215 na. 02096614215. Leej twg xav tau noob nyom ces hu rau kuv na. Muaj xa txhua lub sij hawm xyoo no, ntawm peb zos no los kuj muaj ntau thiab, kuj txais yuav thiab txais muag thiab. Yog hais tias leej twg xav tau los ho hu rau kuv tus npawb xov tooj. Tib co zoo nkauj thiab, mos cov noob nyom tseem ntshiab xwb na, mos kiag xyoo no mos tshiab xwb. Mos coj los tseb thiab tab sis mas mos tau ntau ces tseb tsis tag ces muaj ib nrab muag na. Tshav kub tiag tiag li. Ev no los, ev puag hauv no los na. Sab sab plaws li. Ib leeg ces nrig ib rab pav no. Kuv twb thaij puag thaum nyob hauv hav nyom hauv ev ev hauv los nej saib tab sis mas sab dhau ces lawv tsa tsis tau tes los thaij duab li. Ces thaij tsis tau li. Tam sim no thaij nej no los ev ib nra yam kuv me nra no thiab. Tog teb ces luag muaj nyiaj luag mus thaij puag nram tej hmab tej suav tej tab laj, tej kiab tej khwj, peb ces peb ua teb ces peb thaij ua teb xwb na. Es lam nrog peb saib na. Es nce tuaj no puag saum tsheb, txog saud mam li muab rau tsheb thauj. Sab tshaj plaws li, yuav tas li twg thiaj dim txoj kev khwv no. Muab noj no rau saum tsheb na, noj rau saum tsheb ub hnab no puv kawg xyov cas pais na, yuav pais noj pem na. Koj sab tes thais tus no tus li no. Lub koob nyob no koj thais sab tod ces thais lub koob. Tus kiag liab ces tas los. Yuav pais thiab lauj. Kuv zoo pais, kuv pais na. Ntab plaws kwj ha sab tid lawm.